Gising na ba? Uy. Hindi ikaw ay na-smile. April. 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 Good morning. Morning. Uy. Apa? Apa? Good morning. Gising na. Uy. Dali tayo magpapaaraw sa labas. Baby. Wow. Tingnan mo. Dali. Open your eyes, Avery. Open your eyes, Avery. Wake up, Avery. Baby, wake up. Hindi ba tulog ng tulog eh? Mana ka sa daddy mo. Laging comatose pag natutulog eh. Nakanganga pa. Avery. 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 Wake up, Avery. Wake up. Wake up. Dali. Wake up. Open your eyes. Smile muna. Come on, smile. Oh! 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 Umutot. Bastos. It's okay. It's okay, baby. Oh, hinhin naman hikab, anak ko. You're a girl. Kailangan mahinhin ng hikab. Wala na. Wala na. Sleep na naman. Tulog na naman pagkautot. Tulog na naman. Wake up anak. Dali ka, dede mo lang. Mamaya tusuka ka. Come on, wake up. Avery. Avery. Wake up. Sige na, wake up na. Dali, tayo lalabas. Magpapaaraw ka. Wake up na. Look at mommy. Come on, look at mommy. Baby. Opa, tumatai ata. Look at mommy. Come on, look at mommy. Oo, hikab na naman. Oo, anak. Laki ng hikab. Ano nga? Oh. Galit ka sa akin. Ginising kita. Kanina ka patulog eh. Ang pangit ng naamoy ko, anak. Ang pangit. Wake up. Hindi ka mukha mo si daddy. Ang pangit. Dali. Open your eyes, Avery. Open your eyes. Baby, open your eyes. Oh, hindi pinapansin si mommy. Open your eyes, baby. Dali, taba eh. Taba. Open your eyes. Wake up. Psst. Avery. Come on. Tama naman, bagong gising eh. Ayos pa rin ang buhok mo. Galit ka kay mami. Niloloko ka ni mami. Galit ka kay mami. Wala nang ligang anak.
anak ko. Walang liig. Sino walang liig? Ha? Ha? Up, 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 Nick. Up, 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 up. Galit na galit. Smiley ka. Ay, smiley ka, dali. Oh, mungot na mungot. Bet ka kay mami, ginigising ka. Mungot na mungot. Oo, ang pangit, anak. Ang pangit. Mungot na mungot. Oo, baby. Come on, wake up. Hindi, pakita mo kay daddy yung eyes mo. Dali. Siyempre. Mungot na. Sige na, mamaya na lang uli.